Sothanda sivule incwadi zethu. Ke rata re bule mangolo a rona. Khona incwadi nje ezimbili. Hona le mangolo a mabedi ezimthintile. Hallelujah. Ngizomxolela njengoba sicula ivoice yami cishe hamba. Ke tla ntshwarela tsheka ha re bina voice ba se be ife. Sizama ukuthi ngikhulume. Bebetsa wena. Amen, amen. Amen.
Ntate ke tla pela sefatlhego sa gago ke tla tlo ikopela maitshwarelo Jehova ke re tsohle tse fetileng tsa selemo se fetileng di se ka re latela le moya yohle re fetileng ho yona selemo se fetileng di se ka re latela tsohle tse re hatileng ka maoto selemo se fetileng ha di felle moo fatshe ke re bulela moya o halelang selemo se tlang ke bulela mamelong re rapellakanya malapeng a rona selemo se tlang wena ya sebetsang ya llang o tlo ithola promotion eo
Betul. Masa mga sinang siya kami mabuhay. Wala nang siya ribina. Iribina. Kilala sila ubina. Kilala sila utawa lena. Rifitile sila mong sila. Rifitile matateng alas diye. Reasia moral. Bye-bye 2022. Rifitile sila mong sesinja. Hello 2023. Kau selalu nak kamu.
uthule ebandleni. Ngibingelele nonke ngegama lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Mina igama uSakhile waKambatha. Ngibingelele esikhonza nabo Ba re rapela lebo. isonto nesonto. Kereke di kereke. Ngibingelele abasivakashele. Dumedise ba re etetse. Namhlanje kuusuku lokugcina. Sila ka sokola o qetela. Angazi kukhona abanganayitulo lapha emuva. Hona le ba sena ditulo morao mo. Angazi zikhona itulo ezisipena. A ke se bona hore hona le ditulo tse ding nna tse sena. Cela onesikhala onespace phambi kwakhe Ke kopa ya nang le aphakamise isandla aphamise letso la ha. bazokwazi ukusondela abangenandawo. A tamele ka ha. Ukuthule ebandleni. Haleluya. Namhlanje usuku lokugcina Sing ba ka soko ba o qetela. anginawo amaningi. A ke na mantswe a mangata. Bengithanda nje ukukhuthaza Ke rata ho kgothatsa omunye namunye o mong le o mong ukuthi namhlanje hore ka jeko i-test ke test ukuthi siyongena ke sinjani tiko ya hore tlo kena jwang. enyakeni omusha. Ngizothanda sivule iy'ncwadi zethu. Ke tla rata re bule mangolo a rona. Kukhona iy'ncwadi nje ezimbili Hona le mangolo a mabedi. ezingithintile. Haleluya. Ngizomxolela njengoba sicula ivoice yami cishe Ke tla hamba. ntshwarela tse ka ha re bina voice ba se ba ifela. Ngizama ukuthi ngikhulume Ke re tsamaya. verse 14 to 16. No shema le ntse e mene. Angazi ukubona usilethu kulezo. O tele se wa ifela. Chapter 3 verse 14 to 16. Amen. Haleluya. Lihle izulu Mosadi o ke Lesotho a nto re ho yena ne kobo eo o e apereng o e tshware a e tshwara mme bua se a lekanyafakane tse tsheletseng tsa harese a mo jarisa tsona mme a boela hae uthe a tla ho mofumatsalae eo a re ho jwang motswadi wa ka ya ba o mo phethela tsohle tseo monna eo a mo entseng tsona. Amen. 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 Walala ngasezinyaweni zakhe kwaze kwasa. Wavuka bayengakezani ngokuba yathi makungaziwa ukuthi owesifazane wafika esibuyeni. Yayisithi letha ingubo ephezu kwakho uyibambe wayibamba. Yalinganisa kasithupha ibhaka yamthwesa lona wangena emzini. Wafika kuninazala wathi yena ungubani ndodakazi yami wamtshela konke leyo ndodana elimenzele khona. Amen. Amen.